Okay, F5, design and evaluate descriptive assessments. F1 איז געווען צו evaluate'ן indirect assessments, so עס איז געווען ווי די radical behavior, די גאנצע picture, מ'געדארפט בעטן פון די school און פון די דאקטוירים, אלע histories און אלע זאכן צו קענען קוקן אויף די big picture. מיר האבן דעמאלטס אויסגעשמועסט, אפילו נארמאל קוקט מען נישט ביי ABA נאר זאכן וואס direct observation, דו זעסט די behaviors אליינס, דו קענסט אליינס measure'ן, אבער פאר מען הייבט אן א נייע case דארף מען קוקן אויף אלעס ארום צו זען צו ס'איז נישטא עפעס זאכן וואס interfere'ן, זאכן וואס איז allergic, you know, anything וואס מ'דארף וויסן פון ארום און ארום, זאכן וואס ס'קען זיין אז ער קען עס נישט טון. So, יעצט קומט מען אריבער צו design and evaluate descriptive assessments, מ'גייט אנהייבן צו קוקן אויף direct assessments. So צו design'ען דארפסטו קענען נוצן געוויסע tools, הייסט די ABC recording, ABC איז די part פון די fundamental פון ABA, ס'הייסט A איז די antecedent, ס'הייסט וואס האט גורם געווען א געוויסע behavior, B איז די behavior, און נאכדעם די C איז די consequence, וואס די פעטשעלעך וואס ער כאפט דערפאר, you know, אדער סיי וואסערע סארט consequence ער געט, אמאל איז עס א reinforcer, אמאל געט מען עס פאר א גוטע זאך איז you know, מען reinforce'ט עס, אבער basically אלעס איז א consequence, ס'דא א גוטע consequence, א שלעכטע consequence, so so דארפסט נוצן געוויסע tools צו record'ן די אלע זאכן, event recording, you know, שרייב אויף וויפיל מאל ס'געשעט, narrative recording, to identify relevant information about a target behavior, זאכן וואס דו observe'סט, געוויסע זאכן וואס האט עס געtrigger'ט, what are the antecedents, וואס האט מען וואס איז געווען די גורם, וואס איז געווען די consequence, when does the behavior typically occur, וואס געשעט, ווען געשעט עס, ווי אפט געשעט עס, און what is maintaining the behavior. What is maintaining די פשט איז, פארוואס געשעט די behavior. ס'איז דא אמאל א קינד וויל attention, you know, דאס הייסט איינע פון די זאכן וואס איז maintain'ען. So basically אויב גייסטו אים געבן attention גייסטו maintain'ען די behavior. So what is maintaining the behavior. אמאל וויל ער נישט עפעס טון, מ'האט אים געהייסן clean'ען די floor, ער האלט נישט ביים clean'ען. So ער try'ט צו זיך ארויסדרייען דערפון, צו avoid'ן אדער escape. Avoid און escape איז basically די זעלבע זאך, נאר ס'איז א חילוק אין, you know, אינעם דקדוק איז אויב איז עס א זאך וואס איז שוין חייב, כאילו ער דארף עס יעצט טון, איז עס escape. אויב ווייסט ער אז ער גייט עס דארפן טון אין א האלבע שעה ארום און ער באהאלט זיך יעצט און ער לויפט אוועק און הייבט זיך אן משוגע מאכן, איז פשט אז ער וויל עס avoid'ן. קיצור, איינס פון די צוויי. But די קאנצעפט איז מען דארף וויסן וואס maintain'ט די behavior, און דאס דארף מען evaluate'ן, מען דארף review'ען די collected data און identify'ן patterns און common antecedents, אויב מען זעט אז אפאר זאכן די זעלבע זאכן trigger'ן די זעלבע סארט consequence, הייבט מען אן באקומען א שטיקל picture אויף וואס האט געtrigger'ט די behavior, און how can you help stakeholders respond better to behavior, הייבסט אן אפשרייבן וויאזוי קענסטו eventually אויסלערנען די משפחה ארום, די עלטערן וויאזוי צו deal'ן מיט אזא סארט, are there certain stimuli that trigger behaviors, געווען א specific זאך, is it necessary to change the behavior, איז עס א זאך וואס איז וויכטיג צו טוישן אדער קען עס אזוי בלייבן און ס'איז okay. So די אלע זאכן דארף מען קענען you know, evaluate'ן און assess'ן, און דאס איז אלעס part פון direct. אז מען רעדט שוין, מען דערמאנט נאכאמאל די ענין פון antecedent, ס'איז דא צוויי ווערטער וואס מען נוצט אסאך מאל, antecedent און stimuli, stimulus, whatever, ס'איז די זעלבע זאך. So וואס איז די חילוק צווישן antecedent און א stimuli? יעדע antecedent איז basically א stimuli, right? דאס האט stimulated די behavior. אבער נישט יעדע stimuli איז א antecedent. ס'איז נישט אזוי שווער צו כאפן, but לאמיר זאגן אז ווען איך מאך פאר איינעם איך דערשרעק אים, בא! און ער דערשרעקט זיך און ער גיבט א הייבט אן צו שרייען, יא, so ווען ער שרייט פרעג איך וואס איז געווען די antecedent? איך האב געמאכט בא! איך האב אים דערשראקן. לאמיר זאגן איך מאך עס דריי פיר מאל, okay, so נאך די דריטע פערדע מאל דערשרעקט ער זיך מער נישט, so איך מאך נאך אלס די זעלבע stimuli אבער עס האט נישט גורם געווען קיין reaction, so אויב ס'איז נישט געווען קיין reaction איז עס א stimuli, ס'איז א ליידיגע stimuli, ס'האט נישט קיין antecedent. Antecedent איז פשט איז וואס האט גורם געווען די behavior, so antecedent איז נאר ווען ס'איז געשען א behavior, און די teacher פרעגט one plus one וואס איז עס? און ער respond'ט צוויי, so ווען ער האט responded, צו וואס האט ער responded? ער האט responded צו די teacher פרעגן one plus one equals two, so ער איז געווען א response, so די teacher איז געווען די antecedent און ער איז געווען די behavior, okay, ער האט replied. But אסאך מאל דא וואו די teacher פרעגט, צו די stimuli איז דא, און ער respond ט נישט, דעמאלטס איז נישטא קיין antecedent, ווייל antecedent איז נאר וואס האט גורם געווען די response. Okay? So פארוואס דארף מען האבן די descriptive assessments, צו די ABC recording און די event recording צו וויסן אלעס? כדי צו קענען design ען און evaluate ן א functional analysis. So די next step, איינמאל דו האסט א שטיקל באגריף, א שטיקל idea, וועלכע זאכן האבן גע trigger ט וואס און פארוואס ס'איז געשען, דעמאלטס קענסטו אנהייבן צו design ען און צו evaluate ן די actual functional analysis. So דעמאלטס קענסטו analyze ן. A functional assessment is the highest level of identifying the function of a behavior. So נאכדעם, after the direct and the indirect, okay, analysis, functional behavior analysis, אלעס וואס איז שוין צוזאמגענומען נאכדעם, הייבט זיך אן א functional analysis. דעמאלטס הייבט מען אן actually צו test ן, צו manipulate ן די antecedents און די consequence, און זען צו די זאכן זענען טאקע געווען די behaviors. Okay, ווי למשל האבן מיר געשמועסט אז טאמער דארף ער attention, גייט מען try ען אוועקצונעמען די attention, אדער גייט מען אים יא געבן attention, זען צו בארואיגט עס תיכף. So די אלע זאכן, איינמאל דו האסט שוין א שטיקל באגריף, א שטיקל idea, וועלכע זאכן האבן גע trigger ט behaviors, קענסטו אנהייבן צו מאכן א functional analysis און זען טאקע צו דו ביסט גערעכט געווען, און דעמאלטס קענסטו אנהייבן צו מאכן א plan. So ס'איז דא געוויסע conditions, so וועלכע סארט זאכן דארף מען קוקן צו קענען מאכן analysis? איז דא ווען עס איז א behavior, דארפסטו קודם קוקן אויף די condition. למשל, איינס פון די זאכן הייסט alone. דו געסט אים, alone איז basically אזויווי, נישטא קיין שום specific זאך, ס'איז automatic, ס'געשעט אים, ס'איז זיין nature, whatever ס'איז, ס'נישט קיין זאך וואס דו קענסט עכט control ן. ס'קען זיין מ'קען עס try ען צו אפשטעלן מיט punishment, but ס'איז נישטא עפעס דווקא א specific antecedent, א גורם דערפאר. ווי קענסטו דאס פעסטשטעלן אז ס'איז אטאמאטיש און ס'איז נישט א זאך וואס איז געווארן reinforced אדער conditioned, whatever, מ'האט עס, נישט א זאך וואס מ'האט, וואס ער וויל עפעס special, איז די וועג צו assess ן automatic reinforcement איז מ'לאזט אים אליינס, און אויב ס'איז נאך אלץ אין די, האט דארטן אלע זאכן וואס ער דארף האבן, אלעס, יעדע מין זאך, אלעס איז דא דארטן פאר אים. If the behavior continues at high rates, the function is likely automatic. אויב ס'געשעט נאך אלץ, ער איז דארטן אליינס, און ער קען נישט יעצט באקומען קיין attention, ער קען נישט בעטן, ער קען נישט באקומען יעצט עפעס, ער ווייסט ער איז אליין. טאמער מאכט ער נאך אלץ געוויסע behaviors, ווייסט ער עס איז עפעס automatic אדער א sensory issue וואס ער האט, וואס האט נישט קיין שייכות מיט א specific זאך. So, ס'איז אלעס גוט צו וויסן די אלע זאכן וואס מ'דארף וויסן, וואס איז די גורם דערפאר. נאכדעם איז דא א condition וואס הייסט attention. ער וויל attention, so טאמער מאכט ער א שרייט ארום און פארפירט און שטויסט, און זעסט עס, האלטסט אז ס'איז לכאורה attention, אזוי האסטו געשריבן פריער אין דיין ideas, איז try צו זען טאקע צו ס'איז דאס, ווען די behavior occurs, געב אים גלייך attention. אויב זעסטו אז עס האט זיך טאקע בארואיגט, און שפעטער מאכט ער עס נאכאמאל, so increases, אז ער מאכט עס נאך מער, attention is likely a function. אויב דו זעסט אז עס האט א שייכות, דאס וואס דו טוסט, מיט די זאך וואס עס געשעט, איז לכאורה האט עס א function, האט עס א שייכות. Escape, וויאזוי קענסטו וויסן צו עס איז טאקע א זאך וואס ער וויל escape אדער avoidance? So ווען די behavior occurs, איז די stimulus איז stopped or removed. דו זעסט, okay, ער וויל נישט מאכן קיין homework, נעם אוועק, זאג, okay, דארפסט טאקע נישט מאכן. טאמער זעסטו בארואיגט זיך, if the behavior stops when the stimulus is removed or resumes when the stimulus is added again, טאמער זעסטו ער האט אויפגעהערט, דו גייסט און הייסט אים נאכאמאל צו מאכן שפעטער, הייסט נאכאמאל מאכן די homework, און ער הייבט אן נאכאמאל מאכן עפעס א פאררוקטע behavior, the function is likely escape avoidance. זעסט אלעמאל ווען מען הייסט אים מאכן homework, הייבט ער אן צו טון עפעס א געוויסע funny מינע זאך, ווייסט ער דאס האט א שייכות. Play control. The participant has free access to reinforcements. שפיל דיך ארום, control, זע צו ווען דו געסט אים free access to the reinforcement, זעסט טאקע אז ס'דא א low rate of the target behavior, דעמאלטס ווייסטו אז ביסט אין די גוטע direction. So when you're evaluating the functional analysis, you want to identify under what conditions the behavior is occurring at the highest rate. ווען דו שפילסט דיך ארום די evaluate the functional analysis, ווילסטו זען, ווילסט identify ען וועלכע conditions מאכן עס די מערסטע, איז די גרעסטע גורם. און לויט דעם, איינמאל דו האסט די ideas, קען מען גיין ווייטער.